How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Even the lowly sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself where she may lay her young. In your altars, my King and my God, how lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Blessed are they whose dwelling is your own, Lord of peace. Blessed are they, refreshed by springs and by rain, when dryness daunts and scathes. Behold my shield, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. I would forsake 1,000 other days anywhere, if I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone, my glory, my King and my God. Dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. I will come to you in the silence. I will lift you from all your fear. You will hear my voice. I claim you as my choice. Be still and know I am here. I am hope for all who are hopeless. I am eyes for all who long to see. In the shadows of the night, I will be your light. Come and rest in me. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine.
strength for all the despairing, healing for the ones who dwell in shame. all the blind will see, the lame will all run free, and all will know my name. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am the word that leads all to freedom. I am the peace the world cannot give. I will call your name, embracing all your pain. Stand up now, walk and live. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. Maya payabak po kerongan kapatid kang Kristo. Kingaldo iti pagmasusyan tayo,
ing kalabing-apat na Domingo ning karaniwan a panahon. Panandraman tayo ing presensya ning apong ginubusal tamo, at ban maging mabungayo at makabaldugan ing kakatamong pamagmasusi, agkatanda kayong makisan metong karing panalangin at pamagkanto. Ding intensyones kaniting miso, para king kapasalamatan dari Engineer Emerito Salunga and Family, Sandra Teodoro, Irelyn Paras Tamayo, Alan Gilas and Family, Maiko Cruz, Nenita Balagot, para king makapasubalon kapag nasan dari Randy Gutierrez, Domingo Gutierrez, Raquel Davis, Jasmine Dizon, Sis Angie, Monica Macalino, para ka rin magmasusi king adoning karelang kebaitan, lalong-lalo na Sis Amalia Salunga OP, para king malagwang kapaldanan dari Homer Sarmiento, Alvin Malyari, Marla Gilas, Nelson Vitug, Salome Bustos, Aldex Angeles, Joel Miklat, at para ka ring maldang kaladwa, lalong-lalo na ing kaladwa dari Narciso, para king kayang 6th death anniversary, Dominga, All Souls in Purgatory, Mario, Jomel, Irenea, Edgar, Alejandrina, Alejandro, Oselito, Anselma, Jose, Juliana, Agustin, Rosario, Fred, Macario, Banquita, Nesitas, Lucia, Bernardo, at dingmaldo ang kaladwa king purgatorio. Makyabet ang pungeni king pamagkanta king dalita pamuklat. Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya'y awitan at papurihan magpakailanman. Nilikha niya ang langit at lupa, nilikha niya ang araw at buwan, nilikha niya ang mga isda't ibon, mga gubat at karagatan. Tunay siyang banal at dakila, purihin ang kanyang ngalan. Ang lahat ng nilikha niya'y mabuti, pinagyaman niya ng lubusan. Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya'y awitan at papurihan magpakailanman. Kilaginig pa, Paning Anak, Paning Espiritu Santo. Amen. Ginoo mantabaya kay kayo. At kaya ka ang timuri, Mayapayabak po kay kayo nga. mayapayabak po mo. Tiyuta na po king kalalabing-apat ng Domingo ning karaniwan na panahon. Banting upayang magitamong karapat dapat marapat miyampang kaniting balamisa, manahimik tapo sa guli, ganakan ing dapat antang kasalan kimilabas at manyawat-tawad king Diyos. Agnanagdan ngayon iyagkas tamo ing kapanisyan, magkumpisal ko king Diyos sumayupay, at kagayo kapatad, uli may kasala gumbina, king isip pamanghapat, miyailiwang kakulangan. Ulinit, paniga po ka Santa Maria, Lan Birhen, karing sa belang Angeles Sampon Santos at kagayo kapatad, manalain ni king Diyos sa ganalta. In Diyos sa mayupay dito, pagaluan agatamu, at king pangapataw daring kasalanan tamu, idala na katangan sana kimpye alanganga. Amen.
papilubluban, pupuryan daka parangalan daka, sasamban daka paligayan daka, pasalamatan daka, pauliling mauna mong ligaya. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ilung Diyos, harining banwa, mayupayang Diyos Ipa, Inuming Jesu Cristo, utoganan. Ilung Diyos, Cordero ning Diyos, anak ning Ipa. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ikaw nilalakot, king kasalanan niyato, pagalulmano kami, Ikaw nilalakot, king kasalanan niyato, tanggapan mo'y panalangin ikang makaluklo wananing Ipa. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ngunit ika'y bukod banal, ika'y bukod pinuno, ika'y bukod kakatas-katasan, Jesu Cristo, kagumning banal Espiritu, king ligaya ning Diyos Ipa. Amen, Amen, Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Manalangin tam. Igpa, ginuning banwat iyato, panwanan na ka kambena ng Jesus anak, uling pepabalo mo kay kami nung numuke anti, pakamalan. Gawan mo kayong mapakumbaba at makasadyang tanggap king may pabalita. Uling papakit mo, ingke kang sarili, karing ating kamalayan king karelang kalukan. Katman mo, ing kalukan na ito, king kekang kamulok at king kapanaligan, apag masabalan mo kami. Bustan mong, ing kekang kapayapan at kapainawan, mamali kay kami buzal na naman, ning kagut-gutan ning biye, kabang magkapilit kayong maging mayap ng alagad Jesus. Iriyaduan mi, kamamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Lukluk tamo. Pamamasang ibat king libro ning propeta Zacarias. Inggino sa sabyana iti,
Magsaya kayo king puso at kaladwa, memalen ning Zion. Kuli isak kayo king tula, ikayong anak ning Jerusalem. Lawan nyo ing kong ari, daratang ya kayo. Daratang yang kambening pamagwagi, amponing tagumpe. Dapot mapagpakumbabaya at metong yang asno ing sasakyana, metong yang bisero, anak ning gaindong asno. Ilako na la ringkaro de gera karin Efraim at dings kabayong pakigera karin king Jerusalem. Ding pana ang magagamit king labanan, kaya nalangan siran. Ingke akong ari kapayapan, ingke ang itatag, libutad ding miyayaliwang kayarian, ingke ang pamamahala, magmula king dayat malat, angga king kasumangid adayat malat, manibat king ilog Euphrates, angga na karing sepo ning yato. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Impakibata mo po, puryan ke ing lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Purian ke ing lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Ibulalag ko ing kekang kamalan, o kakong Diyos at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ko keka, king balang aldo, pasalamatan da ka, at purian kapilan paman. Puryan ke ing lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Malugod dia at mapaglunos ing Ginoo, banayad dia king pamimwa at ekukupas ing lugod na. Mayap yalub ing Ginoo karing sabla, ing kekang lunos at yuking sablang dapat na. Puryan ke ing lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Ding sablang lelangan mo, puryanda ka, o Ginoo, at ding memalen mo, pasalamatan da ka, ipamalitara ing ligaya ning keyang kakayarian at ing kekang kayupayan. Puryan ke ing lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Tapat ya ing Ginoo, karing sabla ng pangako, at pawangan mayap ing dapat na, sa saupa nala ring maliligalig, at tatalakad nala retang atsuking kabiguan. Puryan ke ing lagyo mo kapilan paman, o kakong Diyos at Ari. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Kapatad, kayo mabibiye, agpangking adwan ning ketutubong pangataw, nune mabibiye kayo, agpang kingagyag ning Espiritu, nung tunepin ing Espiritu ning Dios, manuknangan iyake kayo. Nino man ing panuknangan ning Espiritu ng Kristo, eya kang Kristo. Nung ing Espiritu ning Dios, ape pasubling miye kang Jesus, manuknangan iyake kayo. Ing pasubling miye kang Kristo, pasublian nala naman ring katawan yung malalaso, kapamilatan ning Espiritu ng manuknangan ke kayo. Uliniti, kapatad, atintamong katungkulan, dapot para mabibiye,
agpang kingagyagning ketutubong pangatawo tamo, uling nung mibiyebye kayo, agpang kingagyag ning ketutubong pangatawo, mga mate kayo, dapot nung agpang kingagyag ning espiritu, papatenyo ing marok ng pamitan ning katawan, mie kayo, ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Ipa, ginuning banwa at yato, pakilala mo karing taong musmus, ding misteryo ning kayaryan. Inginu mantabe ya kekayo. At kaya ka antimurin, Pamipasyag king may pabalita, agpang kang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. King oras ay ita, nga nang migsalitang Isus, igpa, ginuning banwat yat, pasalamatan da ka uling pepakilal mo karing tao musmus, ingi mo pepakilala karing mga biyas at matalin. Wig pa, uling iti, ya, ing sarili mong tula at kaburian. Ing sabla binya na kanako ning igpak, at alang makakilala king anak nung emo ing igpa, at alang makakilala king igpa nung emo ing anak, at detang biryanang makakilala kaya ning anak. Lumapit kayo kanak, igayong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan at ako tinanda kong kapaynawan. Pusanan niyang paud ko at magaral ko kanak, pablasang mamuko at mababalo. At makatuklas kong kapaynawan para karing kaladway. Mayan niyang dala ning paud ko at mabayad impapusan ko kay kayo. Kapatid, ing mayap ng balita ning kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Before we begin our reflection, let us first make the sign of the cross. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Nga nang migsalitang Isus, igpa, ginuning banwat iyato. Pasalamatan da ka, huling pepakilal mo karing taong musmus. Inge mo pepakilala karing mga biyasa at matalino. Nino rening mga biyasa at matalino, anong nu, ingigpa, na pepabalo, ing bagay-bagay, makabano. Kanitang panahuna ning ginutang Isu Kristo,
mapalyaring ituldutala, ring pariseo ang pong eskriba. Ila ring taong biyasa, may mag-aral, matalino, king batas ng Moises, ampon king santong kasulatan. Balure, ing santong kasulatan, ing amano na ng Diyos, dapat ere akilala. Nung inya, anyang datang ni, ing amano na ng Diyos, ami katawan tao, king persona na ng ginutang Jesucristo. Peki pagtunggalire pa, kaya laban de pa, ere peniwalan. May gilang number one enemy na paning Ginoo. To the point na ila pareng pepasari king kayang pamaylasa ampon kamatayan king krus. And yet, bayo ya din atang keti masala ing anak ning tao. Pegaralan de, miyamas-amas. King santong kasulatan ng pongking batas ng Moises, makanyan man, abalure, pero ere akilalo. Nung inyanyang datang yo, o ita, peki patende pa, may gilang number one enemy na, at ilang pepasari king kayang kamatayan. Nino naman dening musmus amanwana ning Ginoo anong keno na pepabalu ing bagay-bagay makabanwa. Again, anyang panahon na ning Ginoo tang Jesucristo mapalyaring ituldutala ring alagad a pinili na. No read, no write. Alalang balo nung emo ing baw na ning bangka, lambat, asan, danum, ampon indalam pasiga ning dagat malat. Aldo, kaya benala. King gayang misyon, king mabilga Galileo. Kaya beabe nala, aldot bengi. Kaya bereng mamangan. Kaya bereng matutut. Igit da, ing depatanang mala, ampon pa manabi ka ring demonyo. Dindamda, ing amano na, tungkol king kayariana ning kayang igpa. Ikit da, numakananong pepa subyanong mye ring mete. Ababawre, ay experiencare. Ere pegaralan king libro. Bukod mo, king karelang experience kaya. At kareti, pepabalo na ning igpa, ing kayariana ning banwa. Conclusion. Nung burimeng akilala in Diyos, dapat magikang musmus. If you want to know God, be childlike. And to be childlike, you have to be humble, simple, and pure.
like the apostles. Nga na pang sasabi ning Ginoo kaya ning ebanghelyon din damtamo, lumapit kayo kanako, ikayong sablang magkasakit at may babayadnan king kekong pupuzanan at ako dinandakong kapaynawan. What a great invitation. An invitation that does not come from a head of state or president, but rather from Jesus himself. Come to me, all you labor and are burdened, and I will give you rest. Nga nang sinabi ning Ginoo. At ita i-address ne kay katam ngening kasalukuyan. Come to me, nga na. There is no cordon sanitaire that will block your way towards me. Come to me, nga na. No protocol whatsoever. No face masks. No distance, physical distancing. No foot bath. No nothing. Nga na ning Ginoo. No checkpoint. Just come. There's no need for an appointment. You can come anytime, any day, whenever. Nga na ning Ginoo kay katam. And if you come, or should you come and approach me, I am going to lighten your burden. Nano ing kalulungkot mo ngayon. Nano ing problema mo ngayon. Pasan mo ang daigdig. Nganapin Sharon Cuneta, ketang kayang pelikula. Pasan ko ang daigdig. Purin sabihan, binakang magkakasakit kayong problemang atyungeni keka. Kanser adig pakeka, alakang obra at alakang sweldo at alakang apapakan karing kekang anak. May bangkaroti ka king kekang business. Nano? Enggigiyagis ning puso mo. Pag malunana, pag malumbe ang tuto. Nga na ning Ginoo, come to me, and I am going to ease it out. I am going to give you rest. And the rest that I'm going to give you is something that is so special, which the world cannot give. It is going to be an internal peace welling in your heart, in your whole being. The peace that I'm going to give you is a peace that does not, or rather, which is not an absence of sorrow, pain, and conflict. The peace that I'm going to give you, my dear sons and daughters, is my comforting presence in the midst of your problems and difficulties in life. In the midst of this pandemic, just come. Come to me. Trust me. Nga nawari ning Ginoo kay katam. Conclusion. If you want to respond
to this great invitation of Jesus, do it now, not tomorrow. Amen. Talagang tao. Sasalpan tayo. King Joseph pang mayupayang tutu, linalang kimbanua at yato, at kang Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upaya ng Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubiyang medye, pepa ito siya banwa, makanukluk wananin Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, bang mukum ka rin mabie ang pumenga mate. Sasalpan tayo ko, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pansamakding Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasupirang mieding mete, at King Bie Alanganga. Amen. Manalangin ta kang Jesus sa kikatang Ginoo, ami tuturo karing tao king tunay kabyasnan ning pakalulu at lugod. Ing pakibat king balan kay dunan Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi itagang po. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginong Jesus, ituro mo ring matalino at mga biyasang maging malati at mapakumbaba, ban abulalag mo, ing lugod ning ibpa karela, inya ngaming manalangin keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring kailangan magdalang bayat apusan, ipabalo me karela, ing mamunang pawud ning ebanghelyo, ban atalastas da, ing lugod ning ibpa, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring ating pakibatan, king kapakanan ding bansa, iturumong misakwil king gera, at magdulap kapayapan, bate king katuliran, ban akwarang akilala, ing lugod ning ibpa, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring pinilira, ing sumuyo ka ring kalulong dili, bustan mong elamasisira lub, ban aranasan da, ing lugod ning ibpa, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay kami ngang at karing komunidad ming Kristiyana, atuklasan mi sana, karing panalangin, at king tinape, pisusulwan mi, ing kayapan ape nga kumo, manalangin kekeka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni po adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ginoong Jesus, mayap ingatsu ka kiting ening kayabe. Pakiramdaman mo kami, uling balo mo kami, at pagnasan mo keng tumula. Ika, ing ginumi, manggaman kingalanganga. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given unto
return to be governed by your will. Just say your words to me, at once I will obey. Your love is worth enough for me. All else will I forgo. Take and receive, oh Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Manalain kayo kapatid, baning kakot kay gayon daon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan saning ginuy tindawon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu. King kaya katamo yung kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kareteng simpleng tanda na ning tinapi at alak ning kay kang anak, datang niya bugzal mi king aldong iti. Ban maging kaya bemi king dalan at bansaw pa na king magdala karing kay kaming pupusanan. Mabiyasa kay sana kayang sumulong kay kabaning dalan. Kambining metong at metong king mapakumbabang landas ning pamanyuyong mitmong lugod. Idiyadon mi kumilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo. At kaya ka, At nayo ring pusoy. makayat na no, Salamatan tayong Diyos sa ginutaw. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, sugad at makakabos, ing pasalamatan na kang sablang penandit, at numan ka rin o ginabanalay pa, mayupayang totoo at talangangan Diyos, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Paulin ng lugod na, kimpalpikazalang tao, beba na yung kayang sarili, ban mi bait king meto nga birhen, king pamay lasa na king krus, kinabos na kami, king alang kapupuza na kamatayan, at king pamanyubli ng mebye, pigaluba na kaming bie alanganga. Ulinita, kambering sablang koro ring angel karimbano, nalitming kay kang ligaya, alang tuk ng ngamingang kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, o Diyos, bayupaya. Bipnuing banwa, bipnuing yatuking kekan, ligaya. Hosana, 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 king kakatas-katasan. Wanyan, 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 ing daratang, king lagyuning Ginoo. Hosana, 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 king kakatas-katasan. Hosana, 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 king kakatas-katasan. Tunay kapin banalogin kayong panibatanan ng sablang kabanalan. Ulinita pagparlampumi, pabanalan mo sa dating ay na slag ni Espiritu Muban para kay malyalang katawan at daya ng ginuming Ezo Kristo. Bahay mi daon kusang lubkim pa may lazat kamatay, inwaning tinap, at pepasalamat siya kay pirasune, at binyani ka rin kay indisipulos nga tanggapanyay ikungan at kananye. Iti ang ganakong katawan, amidawon para kay kayo.
Maganyan mo naman kay ba't ni nga punan kinuaning kalis. Pasibayan pa pasalamat kay kat binyaning kalis karing kayong disipulos nga natanggapan niya ikongan at minam ko kanit. Iri ang kalis ng kanakong daya. Ing daya ng bayo talagang tipan. Amibu para kay kat parang sablang tao. Bangkit ang mipatawaran ng kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kana. Pasyag tayong ini misteryo ng kasalpantayanan. Potang kakanan niya, iting tinape, potang nininong kami, kaliting kalis, papasyag mingke kang kamatayan, hanggang aking datang ka, hanggang aking datang ka, kimke kang ligaya. Yang ining gaganakan niyo ikpa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biye ng nak, daraon niya kay gaytang tinapin ng biye, aring kalis ning kaligtasan. Lain ng pasalamatan kek, ing pepalian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kek. Mapakumbabaming pag-amamo mo, kingi kaming ansanang may sulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me, o igpa, Insante iglesia makalaganap king meto yat. Manigrap ya sa aking lugod. Kambini kay kaming Papoy Francisco. Florentino kay kaming Arsobispo. Ading sablang pari. Ganakan mula naman, tingkay kaming ipanalangin ngayon. Minsan pa king lubtam. Ganakan talang kay katam personal akaidonan king Gino. Ganakan mula naman ding anak mong di Alejandro Osalito, Anselmo, Jose, Juliana, Agustin, Rosario, Fred, Macario, Narciso, Dominga, Mario, Jomel, Irenea, Edgar, Blanquita, Nesitas, Lucia, at Bernardo. Ay naus mong meko keriking yat. Ang tiningking binyag, mietelo, kambi ng Kristo. Mira kayanan lanaman sana king kayang pangisubling maybe. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawa na at maninayang pangisubling me at ding sablang mayang na biye. Tanggapan mo sana kimaligayang harapan pagkalulun mo kayangan gawin kayong karapat dapat magkamit kimbya lang ang gaban kan be ni Nuena Virgen Maria Indo ng Diyos kambe ng San Jose, kayang kalinis-linis na esposo, kambe ng apostoles, ating sablang santos at tinupad king malmong kaburian, ing kay kabaning panun, puri nagat paligayan, kami latan ng Isu Kristong anak mo. King kami latan ng Kristo, kambe nat kay pangmayupay, agam na Espiritu Santo, puri nagat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, amen, amen. Ngini kekatayang purian igpa amiglalang at maganaka kekatam. Somebody like you
tangke kami, ing kayayan mo, may pamintalo. Keri king yatu at king halwa, may pamintalo. Ing kahanani, king aldo, Ibiemo que kami, king aldo adi patawad mo ke kami ding sala ni ka anting pamamatawad ni karini kasala ke kami emo ke sa aking tukso nunay kamuski mao. Ikaw isang amiyogin king sablang maro malagunang pagkalawin kapayapan king panahon be man king kasaupan aning kegang pakalulo parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambeni maligayang kapanaligan, king payatan ni Yesu Kristong kekaming talapangapos. uling ke kaing ka, Harya, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingadadangga. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi karing kegang apostoles, ing kapayapan nalakwang kuke kayo, ing kapayapang wagye kuke kayo. Emosan balikdan din kay kaming kasalanan, nelwanin kazalpantayanan, ing kegang iglesia at pamayapan me, ampon milog nagpang king kaburian, kambyat magari mangkaman king alanganga, Amen. lugod at kapayapan ng inumantabi sa kapilan man kay kayo. At kaya ka, Bakit antimurin. tapungin, may kakamitong tam at may kakalugod king. Kapayapan. Cordero ning Diyos sa bilala ko, king kasalanan digyato, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Agnus Dei, Christonis, peccata mundi, dona nobis, pacem dona nobis, pacem dona nobis, pacem. Nyoing korderin Diyos, nyoing milalakwang kasalanan ng iyan. Nuwan lari mayayaws, kingapunan ng kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat ikas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Sobra sila. Life is not at all that bad, my friend. If you believe in yourself, if you believe there's someone who walks through life with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. Lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. When you feel the world is tumbling down on you, and you have no one that you can hold on to, just face the rising sun, and you'll see hope. There's no need to run. Lift up your hands to God, and He'll make you feel alright. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Come to me, and I will give you rest.
Manatili tampong makasiklawod para king panalangin kang San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, manluwalo ka sana kening pamakilaban mi. Ang tabayanan mo kayang salangsang, king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamo-amo mi kaya ko, king lupigane saning Diyos, at ika prinsipe ring ehersitos ning banwa, king upayang tinggap mo king Diyos, patulandungan ne king impyerno isatanas, pati na ring aliwang mga rawak ay espiritong luyon-luyon king yato, at manintun king kasiran daring kaladwa. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. O Diyos sa ipami, lalapit kami kaya ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami, grasya mo kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanagkapumi kaya ko, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibye ang pon mag-ari kambe mo, king kameto nga ning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawili ingaklis mi, kaya ko, king kagulangan mi. Tune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Padre Pio, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Talakad tampo. Manalangin tamo. O Ginoo, kapilan man sana kay magkulang babye kapurian keka, para kayong kaganapan ng biye at kaligtasan ay pagkalumuke kami kaniting Eucharistia, idiyado ni kong ilatan ng Kristong Ginome. Amen. Walang sino walang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino parang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Inginuman tabi kay kayo. At kaya ka ang Nandisinagan ng Diyos singigpa, ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Misa, mayari may kayo king pamikakalagot. Salamat, King Diyos.
ang isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos at kapiling niya. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of Even the lowly sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself where she may lay her young. In your altars, my King and my God, how lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Blessed are they whose dwelling is your own, Lord of peace. Blessed are they, refreshed by springs and by rain, when dryness daunts and scathes. Behold my shield, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. I would forsake 1,000 other days anywhere if I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone, my glory, my King and my God. Dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. I will come to you in the silence. I will lift you from all your fear. You will hear my voice. I claim you as my choice. Be still and know I am here. I am hope for
In the shadows of the night, I will be your light. Come and rest in me. Do not be afraid.